Bekerja dengan menghasilakan segala apa kemanfaatan dan kebaikan. Wa qaimun bi masalihil abdi, dan kita ini barataan kan manunaiakan dengan kemaslahatan abah. Kenapa jadi abah kada tapi mengasihi kita? Yusuf dan dangsanaknya nang dilabiakan abah kasih. Jadi, fanahnu ahaqqu bi ziyadatil mahabbah minhum, aturannya kita nang dilabihakan oleh abah. Ini urang marabutakan abah. Abah dirabutakan. Kahandaknya inya nang dikasihi banar. Nah. Kanapa alasan nang jadi minta kasihi lawan abah? Li fadlina bidzalik, karena kita kan talabih pada Yusuf. Dengan sebab kita tadi maurus banar lawan abah. Wa bi kaunina akbara, dan karena kita kan tatuha sinan daripada Yusuf umur. Tahu kita rajin ta, anak nang tuha lawan nang taanum, kamana rajin sayang ada? Rajin nang pina susuan itu jua pina disayangi lah. Ha? Nang pina sudah bisa bukah takurang. Itu biasa teh mintu kita. Nya sudah jua nitu. Kalihatannya ni nih, nang pina balain nih. Lalu dihiriinya, wa nuqila an Aliyin radhiyallahu anhu. Nah, ini kisah. Annahu qara'a, Sayyidina Ali membaca, wa nahnu usbatan. Nah, itu bin nasbi qiraat Sayyidina Ali. Inna abana lafi dhalalim mubin. Abah kita lamun nang kaitu sudah, Bah, sasat babanaran. Nyata abah tu sasatnya. Luput abah, mamadahkan abah sasat. An ri'ayatil masalihi fid dunya, artinya abah itu kada maurus kemaslahatan anak buah ngarannya. Amun ada nang dilabihakan kaya itu, nang anum dilabihakan. Ai zahirul hali kah, zahiril hal. Wa innama khassasa ala Yusuf abuhu bil birri. Kanapa Nabi Allah Yakub alaihissalam mahususkan cintanya labih kepada Nabi Yusuf anaknya? Kenapa? Ada talah bil birri dengan apa? Artinya anu dengan cinta. Li'annahu, karena bahwasanya Nabi Yakub kana yara fihi min atsari rusdi wan najabah ma lam yajid fi sairil aulad. Ini firasat Nabi Allah Yakub bahwasanya Nabi Yusuf ini ada mempunyai tanda-tanda kecerdikan, kepintaran nang kada didapat oleh kecerdikan anak lain-lainnya. Nitu. Pintar artinya ini. Wa li'annahu wa in kana saghiran kana yakhdimu abahu bi anwa'in minal khidmah. Dan lagi sakalipun Nabi Yusuf ni paanumnya, tapi mambantu banar lawan abah dengan beberapa macam bantuan. A'la mimma kana yasduru an sairil aulad, lebih banyak daripada bantuan anak nang lain. Tu nang sabanarnya. Tapi namun pandapat dangsanak nang lain, inya jinya nang banyak banar maharagu abah. Qala Sam'un wa Danu, Sam'un lawan Dan, ini ngaran urang nih. Wal baqun, dan nang sisanya kanu radina. Artinya barataan ridha lawan pandapat ini. Illa, kacawali nang kada sapandapat, man qala la taqtulu Yusuf. Urang nang baucap jangan dibunuh Yusuf, itu aja nang kada sapandapat. Jadi ada jua di antara dangsanak nang 10 ini nang kada umpat lawan dangsanaknya. Ada jua. Tapatut hati sedikit ini. Nang lain handak membunuh, jarnya jangan. Nah, tapatut jua lah. Nah, tapatut jua. Lalu ujar nang ganal-ganal tadi, "Uqtulu Yusuf." Eh, sudah. Bunuh Yusuf. Awitrahuhu ardan. Atawa buang ka negeri nang yahsulul ya'su min ijtima'ihi ma'a abihi. Nah, sekira abah jangan takarubut lagi, buang jauh-jauh. Yakhlu lakum wajhu abikum. Ay yuqbilu alaikum abukum bikulliyatihi. Niscaya abah kena kada bisi lagi anak Yusuf. Lalu kita kena nang dikasihi sidin barataan. Jalannya supaya dikasihi abah kita barataan, nang dikasihi sidin dulu dibuang. Hanyar abah cinta bujur lawan kita, mun masih ada aja lagi bandingan nini, kada bujur abah cinta lawan kita kena, ujarnya. Wala yaltafit Wala yaltafit ila ghairikum. Artinya kadada lagi kena menoleh abah nang lain pada kita. Wa takunu min ba'dihi, min ba'di Yusufa min qatlihi aw taghribihi fi ardin ba'idah qauman salihin. Kena amun sudah Yusuf dibuang atau dibunuh, abah cinta lawan kita, nya sidin kada bisi Yusuf lagi, kita ya nang dikasihi sidin, gampang aja kena kita, kita bataubat, minta ampun lawan abah, jadi urang saleh aja kita, jarnya. Jadi mapor, ini ngarannya mapor dosa. Ya, kena gampang aja artinya apa? Anu nih, apa ngarannya, membalas gampang aja. Nah, dipor dulu dosa. Lalu, ay taibin ilallah ta'ala minal kabair wa mutafarriqin li islahi umuri dunyakum wa salihin ma'a abikum bi islahi ma bainakum wa bainahu, qala qailun minhum. Nah, iya nang tadi, nang kada sependapat. Kat baucap inya, apa jarnya? Min ikhwati Yusuf, huwa Yahuza. Ngarannya Yahuza. Ini nang baucap, fa innahu aqdamuhum fir ra'yi wal fadli. Yahuza ini sakalinya diutamaakan oleh dangsanaknya pada pikiran. Nah, lah, itu wa aqrabu ila Yusuf. Dan umur kurang lebih Nabi Yusuf tatuha sedikit umur. Tapi nang ini diturut oleh nang lain-lainnya. Minta pulang di antara sapadangsanakan tah. Apabila pendapat si Yahuza diturutnya, ujar Yahuza, la taqtulu Yusufa. Jangan nyawa. Jangan dimatii Yusuf. Wa qala Qatadah al-qail li ikhwatihi Rubil. Ada nang madahkan nang baucap nitu jar Rubil, ada jua tah riwayat. Ada Yahuza, ada Rubil. Hatta qala al-qatlu kabiratun azimah. Mun membunuh, kita itu kan dosanya kada kasandangan, ganal banar. Jadi kada usah dibunuh. Kaganalan dosanya, jadinya rupa maitung jua lah. Maitung dosa tu watas kada tasandang, artinya kada usah laksanakan dosanya kaganalan bunuh urang. Wa alquhu fi ghayabatil jub. Mintu aja sudah. Kita lontar aja Yusuf ini ka dalam paiantakan sumur. Tahu paiantakan? Nah, dasar. Buang ka dasar sumur tu aja sudah. Paiantakan. Ay fi qa'rihi. Wa qara'a Nafi'un ghayabati, itu bacaan Nafi'. Jamak nih, dia jadi semua dia. Qala Qatadatu al-jubbu huna, ngaran jub di sini, wa bi'ru Baitil Maqdis. Hanya sumur di Baitil Maqdis. Artinya buang di situ aja sudah. Nah, itu handak dibuangnya ke dalam sumur. Nyamannya. Han urang hiri. Urang hiri kalinya tahu di dangsanak lagi, abah dipadahakannya salah. Dangsanak handak dibunuhnya, inya hiri. Jadi kita kada dapat banar hiri dengki itu. Arti hiri dengki itu hati tu melihat urang dapat nikmat, lalu rasa kada senang. Nah, tu bapikir banar, bausaha banar supaya nikmat tu hilang, kada dapat kan itu tak. Itu merusak akan pahala ibadat. Maka ngalih pian kita apabila mendangar urang dapat nikmat atau melihat, ngalih mencari hati nang artinya alhamdulillah, dangsanak barang artinya dapat kebaikan tu ngalih. Nang kabanyakannya hati kita ni lalu ja obah. Obah ja lalu. Bah sapala jar. Gugur nang nyamannya kada baganangan. Ha. Bah sapala jar, setengah coret kada membawa. Ha. Lalunya macam-macam tak. Asal bari salam kada lagi, nyata am sudah hirinya. Ngalih urang pahirian ini. Musiah kita nih lah, mun urang kita, kita nih. Ya, ngalih-ngalih kan ulun lah bisa jelas. Dangar si anu jar anu dapat anak. Ngalih pian hati tu mencari hati nang bujur, sidin barang bisi anak. Ngalih banar. Lalu handak kita kena batasmiah datang aja pang. Misalnya tapi diigut anu kurang kena tak pahal kuciak. Anak urang diigut. Nah, hiri kah ngarannya napa kan itu? Ngarannya tah gara-gara katam kah? Tahu. Tahu, tahu umanya katuju. Lagi guru ai igut jam. Anak ulun barang pian igut ham. Umanya tah ampun PL. Nah, ngalih pian itu tak? Ngalih banar nitu. Aturannya kita kada boleh hiri tu, kada boleh. Mun handak turuti. Ya. Betakun dimapa? Ya lah. Nah, artinya salahnya tu. Umbah, ni kada iri tak, kada kisah. Atau napa kah nang lainnya? Urang dapat umanya kah? Hiri. Ai, urang turuti, handak jua. Kada hiri. Ngalih pian tah. Jadi kita ni mun watas pahirian, baik pria badadangar lawan balalihat, rusak hati, rusak ibadat, apa ya? Tapi kada kawa pulang. Tuju badadangar, tuju balalihat, kena rusak hati. Maka hiri ini katuntungannya amun kada mati atau binasa, nang dihiriinya kada senang hatinya. Am jadi bausaha banar tak? Bausaha banarnya. Oh, pura-pura tamangawani macam-macam. Tapi munnya lengah, awas. Hawas, munnya lengah nang dihiri itu, nya bisa banar babaik-baik. Apa mun kasar kan kada kawa jalan halus ya. Dikawani macam, tapi putingnya teh napa ya tak? Ada tak dapatnya maugar. Ini nah dibawanya kena nah. Ini dibawanya. Ulun banyak membawa Yusuf bah nah. Ulun handak bawa bapamainanan, tapi Yusuf katuju bapamainan, kena ulun bapamainan. Bawa Yusuf supaya inya senang, mahibur Yusuf bah. Dah aja abah, dah gair. Ulun pina makan macan. Yusuf kena. Banyak batahaan pang bah. Mun ulun nang jaga aja aku ini. Macan kalah lawan ulun. Ulun sudah berlatih tuhuk. Urusan artinya ya napa karantika aja. Nah. Hah? Iya kan, karatika. Nah itu. Nah, ini diculiknya, pian tahu lah, Nabi Yusuf diculik. Secara baik menyulik, nang sekira abah meizini. Nah, ini kan bahayanya. Ya, anu dibawainya kisah bejalanan ke hutan, sampai di hutan diugarnya. Hati-hati banar kalau urang nang pina dikasihi urang, tantu ada nang kada katuju, ini musti dipelihara banar ini. Urang nang dikasihi urang ini, ada nang kada katuju, ini jangan sembarang keluarakan. Dijagaakan, dipelihara. Apalagi sudah dihiri urang banyak, jangan tapi ditampaiakan banar ini, disesembunyiakan ini. Ini si kitanya, lamun kanak-kanak ngini napa adanya, nya katuju. Nang macam-macam nang tuha ini nang mestinya ya kalo memeliharakan, menjagaakan, kananak napa ada tawuhnya. Katuju rami jua. Musia-musia aja nih. Nih. Ah, gampangan ih. Mbah itu apa tadi? Nyaman aja jinya kena kita minta ampunnya. Ja, anu, hamputakan ke mana? Ke sumur. Qala Wahbun, huwa fi ardil Urdun. Ujar Wahab, kadinya di Baitul Maqdis pang sumurnya nitu, itu di Urdun. Urdun. Qala Ibnu Zaidin huwa buhairatun. Ujar Ibnu Zaid pulang, kadinya pang eh. Kadinya di Baitul Maqdis pang. Kadinya di Urdun pang. Itu buhairatun ujar kita anu sungai nang anu apa, laut nang halus. Ya lah. Buhairah tasgir bagi bahrah. Artinya lautan nang halus. Di mana andaknya lautan itu? Tabariyatun, di negeri Tabaristan. Itu Tabari nisbah bagi Tabaristan. Di Tabaristan itu negeri Tabaristan. Ada di sana laut halus. Di situ artinya dibuang ka situ. Kita kada memikirakan kisah di mana sumurnya. Nang penting dulu handak digugurakannya di sumur, mintu aja tah. Mintu aja tah. Ya Allah, kasihan Nabi Yusuf ih. Nasib urang langkar. Nasib urang langkar baik suara. Kumana kaya ini nasibnya, kasihan. Dangsanak nak maugar. Yaltaqithu ba'dus sayyarah. Kena dangsanak kita ini ada aja kena urang nang napa aja kita menjumput nih. Nang menjumputnya urangnya kena ba'dus sayyarah, artinya urang nang belayaran tah, urang nang belayaran tah. Ay yarfa'hu ba'du taifatin tasiru fil ardi. In kuntum fa'ilin, asal aja ikam mau melaksanakan. Nah, ini pintar jua Yahuda ini. Artinya lamun pian ka ai melaksanakan, Yusuf ini dibuat banar aja di dalam sumur, ada aja kena urang lain nang maambilnya. Bukan tujuan kita supaya jauh pada abah aja. Amun menjauhakan pada abah dimatii, ini kaganalan dosanya. Amun dijauhakan itu artinya diandak di hutan, kalu dimakannya sarigala. Amun artinya diandak di sumur aja, ada urang kira handak mencari banyu kan malihat. Apalagi Yusuf baik rupa, tentu urang katuju. Jadi kada matinya, urang maharagu. Hasil maksud kita, yaitu abah kada melihat lagi. Nya tujuan sakira abah jangan melihat aja tu jar lah. Tapi walaupun demikian hanya pikiranku. Lamun ikam mau maasi, aku ni kada minta asi jua pang, ujar si Yahuda. Tapi sudah, Yahuda ni kan kuncinya. Pabila inya basuara, apa pandapatnya, nang lainnya kan asisi. Asisi aja. Ada bisi amalan rupanya nih. Limbahnya, anu, jarnya, lalu urang ta lalu, nggih, jar. Ada rupanya bisi, apakah amalan Yahuda nih. Nggih, ada. Rupanya ada bisi kata jadi nih. Wah, aja jani anak kena, anak nuntut nih kena, kata jadi ta. Intalu biru bawakan dulu. Lain intalu kuning, lain. Intalu biru. Nah, kata jadi. Lah. Bila inya baucap A, jinya. Lalu aja urang napa? Ah, mau tah. Iyalah. Ayo kan bimasywarati, hanya dengan pandapatku. Nah, walam yaqta'il qaula alaihim, inya kahada mesti pander tadi, artinya gawi ini kada, bukan in kuntum. Ba-in kala, artinya lamun nyawa mau jua pang. Kanapa jadi lamun nyawa mau? Ini pintar nih urangnya. Ya, bal innama gharada, a'rada alaihim dzalikal ta'lifan liqalbihim. Ini kan supaya artinya menarik hati dangsanak. Artinya lamun pian mau jua pang maasi. Itu cuma sakadar pandapat ulun. Nah, itu kan manuhakan lawan nang lain tah. Kan tatarik ya lah. Tatarik lah. Kada nang, kan ini aja, jangan anu, bah. Urang kada mau kalau model kaya itu. Jadi artinya lamun akur pang. Napa ada urang pada mun, kan biasa urang tu kalah dilamah. Ya. Kita ni biasa kalah dilamah. Ya, benar. Kita ni sakaras-karas kita kan kalahnya dilamah rajin. Nah, wa hadzaran min nisbatihim lahu ilal iftiyat. Dan takutan si Yahuda kalau pina dipadahkan dangsanak iftiyat. Apa iftiyat? Napa iftiyat tu? Pamintarnya. Iftiyat, pamintarnya. Bah, jar dangsanak nyawa pina paharatnya. Nah, ini takutan kalau pina disambat mintu dangsanak. Artinya lamun pian mau minta. In kuntum fa'ilin tah. Takutan musia dipadahakannya pamintarnya. Iya. Jadi ngarannya urang ni bisa kalau bapender tah. Au in kuntum fa'ilin ma azamtum alaihi min izalatihi min indi abihi wala budda, atawa mintu pulang nah. Lamun ikam tu musti jua malaksanaakan maksud ikam, handak manjauhakan Yusuf daripada abah, nah, ai silahkan. Faf'alu, tapi hadzal qadra, yaitu dibuat dalam sumur aja. Entah ajarnya. Ay ilqa'ahu fil biri. Wal aula alla taf'alu, tapi nang patutnya jangan jua pang. Dibunuh jangan, dibuat di sumur jangan jua. Nang patutnya ta artinya. Ulang, alla taf'alu syai'an minal qatli wat taghrib. Kan jadinya mintu lamun ikam mau malaksanakan. Artinya aku kada umpat. Mun aku artinya jangan diapa-apai Yusuf ini, biar aja. Ya sudah, nasib inya dikasihi Tuhan, seana dikasihi abah banyak pada kita, biarlah sudah. Nah, ujar si Yahuda nih, patut jua lah. Nah, si Yahuda nih patut, akalnya kan tabanyak ngarannya tapada nang si lain-lain itu tuh deh. Si Samun, si macam-macam ni tah. Kemudian qalu li abihim. Nah, pendek kata tetap jua nang hiri tadi handak membunuh Nabi Yusuf. Akalnya dimapa? Baucap lawan abah, i'malan lil hilah. Nah, ini inya mencari jalan maakalani abah, abah diakalaninya. Ujar kita ditipunya abahnya. Mapanya nipu abah? Dang dalam. Fil usul ila maqasidin, supaya Yusuf ini dapat jauh pada abah. Mustafhimin ala wajhi ta'ajjub li'annahu alim minhu as-su'a. Karena inya sudah yakin abah ni curiga lawan inya. Inya sudah yakin aja tah. Wa hadza mabniyun ala muqaddimati mahzufatin, muqaddimati mahzufatin, wa dzalikannya annahum qalu awalan, kalu inya bisa baucap nang tatambayan tah inya bapender dulu li Yusuf. Nabi Yusuf dipenderinya dulu. Nang handak diculik nih, penderinya, ukhruj ma'ana ila sahra. Anu, kita sama-sama, Yusuf. Kita ka balakang, yo, balakang rumah. Nya ada situ napa? Padang. Padang nang luas. Ya, kita ka balakangan, yo. Ka padangan, yo. Iyalah mawasina, kita mendatangi anu ternak. Ternak inguan. Kena fanastabiqu anu wa nasidu. Kita di sana kena belanja bukah. Musabaqah, nastabiq, belanja bukah. Lawan wa narsidu, kena kita bapanya. Baburu, baburu kena kita. Wa qalu, dan artinya ujarnya lahu, sal abaka, tapi ikam supaya bapadah lawan abah dulu. Bapadah lawan abah dulu. Jangan dipadahkan aku mambawai. Ikam aja, ta ulun baya handak anu, handak balanja bukah di balakang situ nah, di kabun situ. Mintu aja ikam, jangan padahkan aku mambawai supaya. Nabi Yusuf diurukinya. Ading diurukinya. Nah, urang bisi anak banyak leh nang leh. Kada sikung-sikung nang ganjil. Ini ganjil kalo ngarannya nih. Ganjil. Fasa'alahu. Lalu ya Nabi Yusuf nih urang kepingin jua. Handak jua nih. Tapi kada wani lawan abah. Nah, urang bahari nang. Handak ke balakang rumah aja kada wani mun kada izin abah. Sidang sanak pang handak maimpu kada wani mun kada izin abah, mun urang bahari. Mun urang wahini bah semingguan kada ada di rumah, kada beizin abah lawan uma, apa abah ketawa lagi ya, hancur nyiru. Ih, takun lawan tuan guru pulang, di mana anak ulun, jar guru, di bawah langit, di atas bumi. Ada dah kisah nah, nyaman banar jawabannya. Nah, ini urang bahari. Jadi ikam yang sudah tuha ni kan ada bisi uma abah jua kalo. Jangan handak ke situ kemari kecuali izin abah, izin uma. Bapadah lawan abah uma kan nyaman mencarii. Kalau pina ada yang di rumah kah handak baranak kan nyaman menuju. Ini kesini padahan. Ih, batuju pulang ulun handak ke rumah si anu, habisnya kada bagarak kalu eh. Jadi nyaman kalau pina dibawa buyung kah, pina handak percaya urangnya, nyaman mencari eh. Ini ke mana mencari, kada tahu anunya andaknya. Ini kan menurut urang bahari nih. Artinya, nang bapadah aja nyaman cari. Napa tadi? Ujar napa? Nabi Yusuf, bah, bah, ulun bah anu handak minta izin nah. Ulun handak bajalan ka balakang, handak bapanenan. Lalu apa habar Nabi Yusuf, Nabi Yakub? Fasa'alahu, fatawaqqafa. Nah, sindam. Tahu sindam? Kada jawab. Nah, baranai Nabi Yakub. Jar Nabi Yakub, Usup nih, nang biasa kada bisa kaini, ni bisa bapander kaini, tantu ada nang maurukinya. Nah, ini artinya ada urang nang di belakangnya. Ya katidan ini kada bisa kaini bapander, nang jadi bisa kaini kalau ada nang di belakangnya nang pintar nih. Nang maulah pander, mauruki nih. Model kita jua kalo. Anak nang kada tahu napa nang ada bisa jua bapander. Abah ungui jar. Ada tu nang malajari tu nyawa kena mun bulik padahal abahnya ungui. Entah. Ada urang kan tapi bisa lagi. Aku bisa, tentu ada nang mauruki ya kada lah. Ada nang maurukinya bisa. Bah, pantar bisi cucu ulun sudah. Fatawaqqafa Yaqub. Nah, kada menjawab Nabi Yakub, faqalu lahu. Akhirnya kada tahan lagi, artinya kada tambus kita mun Yusuf disuruh. Kita langsung suruh, tapi bahabis nah. Akur kah? Akur. Datang ya nang ya, nang sembilan nah, 10 kah jadinya. Datang ke abah. Lalu baucap, "Ya abana, wahai abah kami." Kada nakan wanita tak, "Wahai abah sayang." No, kucing sayang. "Ma laka la ta'manna." Nah, itu isymam. Sambil kita merandam, sambil memuyungakan. Itu isymam. Coba lihat di muntung kok. Maaf aja lah. "Ma laka la ta'manna." Nah, bacaannya tetap aja, tapi muntungnya berubah. Itu isymam. "Ma laka la ta'manna." Tetap aja kalau jangan mintu. "Ma laka la ta'mun." Nah, ini ngarannya kasa suaranya. Urang muntung aja dimuyungakan. "La ta'manna." Kaya itu tu nang eta. Amun kita kada malihati, kada tahu isymam nene. Mun kita malihati, hanyar tahu. Nya kada didangar pang, andaknya di mata. Ta'manna. Nah, sebuting ni aja pang lah. Sabukuan Quran tah sebuting ni aja. Isymam. Bah, jarnya. Kanapa sampian ini bungulnya? Kada percaya lah lawan kami. Dipadahakannya pulang abah kada percaya. Ala Yusuf, atas memelihara Yusuf sikung nini. Kada percaya lah pian, urang handak kan macam-macam aja ta. Terlalu banyak nyawa kada percaya lawan dunia, padahal handak maugar nih. Lah. Nah, jadi kita bapikir-pikir aja bata. Dibawa urang ka situ, ada handak diapai urang. La ta'manna ala Yusuf. Ay, ayyu syai'in sabata laka. La taj'aluna umana'a alaihi. Kenapa pian jadi kada manjadiakan ulun ini urang nang diparcayai atas maragu Yusuf, ma'a annahu akhuna. Padahal Usup nini kan dangsanak ulun. Wa annaka abuna, pian kan abah ulun samaan. Wa nahnu banuka, pian ulun ni kan anak pian barataan. Kanapa pian kada percaya? Lawan anak kada percaya napa? Urang tuha napa kada percaya lawan anak? Wa hadza min ziyadati. Urang tuha napa kada percaya lawan anak? Walhal inna lana lahu lanasihun. Ulun ini bae bujuran lawan Yusuf ni pian sayang banar. Han, sayang banar ujarnya nih. Nah, bunyi sayang ya la atifun alaih qaimun bimaslahatihi. Pendeknya bae pian kada batahan pa. Yusuf ni kada batahan pa-apa. Ulun maharagunya wa bihifdzihi. Ai hum adharu inda abihim annahum fi ghayatil mahabbah Yusuf. Barang ngaran manampai-nampaiakan nang pinanya sayang tah. Mun pinanya tah lawan sayang belain kalo. Pinanya. Yusuf. Wa fi ghayati syafaqah alaihi, pinanya artinya maras banar. Padahal kada. Lalu bah arsilhu ma'ana ghadan. Arsilhu ma'ana ghadan. Artinya, ayo sudah serahakan aja Yusuf ni lawan di ulun. Isuk bae. Jadi malam rupanya nih lah manggosel. Nah, ini pondokan kada paham arti manggosel nih. Mamander bagamatan, manggosel. Logat sini. Bisa manggosel abah. Napa tadi? Ila sahra, ka padang bae kana bae. Bapa urang nyawa narta', ay nattasi' fi aklil fawakih wa nahwiha. Ulun bae handak basedap-sedap makan segala macam buah-buahan. Wan isu handak muncok, macam lain pada buah lagi handak dimakan, bah. Ni handak artinya rami banar di padang. Wa nal'ab, bah sudah kena muncokan, anyar kena ulun batanenan. Bapanenan pulang. Macam-macam ya lagunya sapadangsanakan bapanenan. Macam-macam ya lagunya sapadangsanakan bapanenan. Bil istibaq, nah artinya belanja bukah. Wal intidal, apa intidal? Hah? Babidikan mamanah. Babidikan mamanah. Tamrinan, nah, sebagai latihan. Oh, latihan. Liqitali a'da, untuk melawan musuh. Ini latihan. Wabil iqdam alal mubahat, dan handak mengerja pekerjaan nang harus. Li ajli insyirahis sadar, demi untuk membuka kecerdasan utak dan kesenangan dada. Kisahnya nih. Nya gawian harus saja pang kok. Belanja bukah, ulih aja minta supaya hati senang. Ya, belanja bukah kah? Kan ada nang menang, ada nang kalah, nanti sumbalik tertawaan, senang. Harus aja itu. Nah itu, babidikan mana? Boleh aja, nantah. Makan sama-sama kena. Nah itu, boleh nita. Lalil lahwi, bukan handak nang artinya sia-sia gawi, kada. Nah, itu. Jadi pertama, latihan supaya kalau kena ada musuh, nyaman menghadapi. Nang kedua, untuk menghibur hati. Sayyidina Ali kan ada baucap, "Rawwihul qulub, fa inna idza ukriyat amiyat." Hibur hati nyawa, amun hati kada dihibur-hibur, inya kena picak lalu. Jadi ada, tapi nang harus hiburan itulah, nang harus saja. Artinya harus itu kan berdosa kada, berpahala napa? Kada jua. Wa qara'a Nafi'un wa Asimun wa Hamzatu wal Kisai bi musannat tahtiyah. Nah, itu yal'ab lawan napa? Yarta' tadi. Al isnad fi Yusuf innahum li'annahum sa'alu irsala Yusuf ma'ahum. Karena mereka itu meminta supaya Yusuf itu diserahkan. Liyafraha huwa, supaya Yusuf senang bil la'ib, dengan main tadi. La liyafrahu bi, mun urang nang membawa kada senang main lagi, nya tuha. Ada nang Yusuf katuju, jadi artinya handak menghibur ading aja nih. Mun ulunnya kada perlu lagi pang bapanenan tu, urang sudah tuha. Lah? Paling-paling panenan urang tuha kan, anu, cucu. Cucu kan ininya kah? Barang yang keduanya kah? Ngintu obat ngantuk. Nih. Apalagi wa inna lahu lahafizun. Pendeknya bah ai, ulun menjaga banar Yusuf, tahabisi sudah. Yusufnya aja kada nang bapanenan, ulun menjaga, ujarnya. Anu min ayyan al maqra batahaan pian diganggu siapa-apa, qala. Ujar Nabi Yakub, habis tapender nyawa sudah ta. Aja bah pian pulang napa? Nah, mudahan abah nah mau. Aja bah ta, aja bah. Bawa aja bah. Sekali aja ta. Wa hadza min ziyadati. Inni la yahzununi an tadhhabu bihi. Ujar Nabi Yusuf, unda ni rasa sakit hati nah. Lamun nyawa ni membawa Yusuf ni, unda rasa sakit hati nah. Sakit hati. Ujar abah. Nah, jadi iya maksudnya. Iya maksudnya. Menahani abah ngarannya nih. Ai la yu'limu qalbi dzihabukum bihi. Menyakitakan akan hati unda oleh nyawa membawanya. Mun nyawa bawa tu sakit hati. Artinya nyawa membawa tu sama dengan menyakiti hati unda. Nah, jelas artinya abah sudah lebih sayang daripada ada, lebih sayang akan Yusuf daripada kita. Li anni la asbiru anhu sa'atan. Unda terang terus jar abah lah. Unda sekijip di mata aja kada kuasa unda talapas Yusuf. Nah, kaya utuh kah urang cinta. Urang cinta kaya itu nang ai. Sakajap di mata kada kawa hilang di mata. Itu ngaran cinta. Cinta lawan siapakah? Cinta, ujar arwah Kai Mat Noor Bulan Pagar. Siapa nih aja? Ih, cucuku. Kada hilang di mata nih, jar sidin. Oh, kada hilang di mata. Hanya, nah itu tadi. Kada hilang di mata, mun di hati sudahnya. Amun jauh di mata berarti jauh di mata, dekat di hati. Nah, itu. Nah, sapu tangan bebujur ampat. Langsa buncunya dimakan gagat. Biar lawas hanyar tadapat, asal di hati jangan pagat. Aduh. Ujan apa ujan ini? Ujan melepak di higa tawing. Bulan apa bulan ini? Bulan ulun digasak kawin. Itu. Amun ada nang tatawa, jangan ditahani lah. Bawa aja tatawa. Nah, unda sakit hati jar Nabi Yusuf mun nyawa bawa nah. Ujar Nabi Yakub, bujuran sabab unda terang terus nah, kada kuasa semenit aja tapisah Yusuf kada kawa habis. Sidin tahu nih mimpi bagus sudah. Lagi kanak-kanak, ya kalo, mimpi bagus nih, betul jua. Jadi setiap urang nang pina ada alamat bagus, hati-hati. Ini wajib kulawarga nang lain manjaga, mamaliharaakan. Ha, pelihara jaga tah. Itu apa lagi tadi? Wa akhafu an ya'kulahu dzi'bu. Nah, unda takutan manusia ni makan macan. Nah, sidin pintar urang, intelek Nabi Yakub. Artinya macannya ya nyawa ini. Nang cara handak maugar nih. Pinandu urang tuha bahari firasat. Unda takutan kalu makan macan, tabalucur pulang nang hutan nang di balakang rumah nini bilang hibak wawa jua. Macan hibak jua, li kasrati dzi'ib fi tilkal ardi. Pulang nih dasar jua bujur aja. Wa antum anhu ghafilun, nyawa kalu pina lengah. Jar sidin kena macan mantam, nyawa lengah. Kalu pang jar sidin. Ringkasnya unda kada maijinnya habisnya. Sidin kaya itu aja tah. Nah, listighalikum bi kada nyawa kena asik moncok. Wa bina tadal atau nyawa asik kena no bapana. Anu Yusuf kena dibawa napa? Bamacan. Bamacan. Nda gair. Qalu li abihim. Haro manjawab aja lawan abah lagi. Nah, la in akalahu dzi'bu wa nahnu usbatun inna idzan lakhasirun. Umpama Usup nih bah dimakannya lih macan. Ulun nang banyak, nang jago, nang hebat nih, suak belasih ini nih, kalah lawan macan nitu lah. Bah, bah, pendeknya ulun rugi tah habis ya. Artinya ulun indah rugi. Nah, pantang rugi. Masih aja lagi. Masih ajanya. Kurang handak. Ada lain. Ayo jama'atun kasiratun asyaratun 10. Tukfal khutub bi ara'ina. Dijamin keselamatan dengan sabab pikiran ulun, artinya kapintaran ulun. Ulun ni kan urang pintar, bah. Jamin Yusuf selamat aja karena ulun pintar senyaan. Intelek senyaan ulun ni. Inna idzan ay idzan lam naqdir ala hifdzi Yusuf, ay akhina tah, lakhasirun. Ay laqaumun ajizun. Wa hadza jawabun an uzri Yaqub ats-tsani. Wa amma al-udhrul awwal falam yujibu anhu li kauni gharadhihim iqa'ahu fil huzni wa li kauni hiqdihim bi sababi dzalikal udhri wa shiddatu hubbihi Nabi Yakub lahu. Fataghafalu anhu, ringkasnya menculik. Culiknya artinya banyak lengah abah bawanya Nabi Yusuf. Jadi mencari lelengahan nih, di mana abah lengah bawanya. Banyak lengah abahnya bawanya. Falamma dhahabu bihi, dibawanya Nabi Yusuf. Nah, itu wa ajma'u, dan mereka itu ijma, an yaj'aluhu fi ghayabatil jubb, artinya hendak membuat ke dalam sumur jua. Kada jadi membunuh, nah itu ijma sebata. Ai fa arsalahu ma'ahum. Falamma dhahabu bihi wa azamu ala ja'lihi fi zulmatil bi'ri. Imbahnya sudah mereka mencita handak membuat Nabi Yusuf ke dalam gelapnya anu sumur, faja'alu fiha. Dasar dibuatnya, bak dimasukakannya ke dalam sumur situ, menceblong. Nasib urang saleh. Qala Suddiyu, inna Yusufa alaihi salam lamma baraza ma'a ikhwatihi azharu lahul adawah syadidah. Manakala Nabi Yusuf mau giringakan dangsanak, di situlah inya menyataakan kasarikan hatinya. Abah sudah kadada, situlah inya. Napa jar? Wa ja'ala hadzal akhu yadribuh. Nang sikung memukul, fayastaghitsu bil akhar, minta tulung Nabi Yusuf lawan kaka nang sikungnya, nang kada mukul nih. Ya. Minta tulung lawan fayadribuh, mukul pulang nang minta tulung nih, harata. La yara fihim, sikung kada ada nang kasih sayangnya. Antup banar. Fadarabuhu, dipukulinya. Imbah dipukulinya hatta kadu yaqtulunahu, hampir Nabi Yusuf itu mati dipukulinya. Sebelum dimasukkan ke mana nih? Ke sumur. Diajar banar. Itu wa huwa yaqul. Imbah dimapa Nabi Yusuf? Nah, Nabi Yusuf nini nang tawassul. Tawassul. Mengiau abah. Ya Ya'qub. Nah, itu tawassul dah. Model kita tuh, ya Muhammad, ya Rasulullah, ya Datu Kelampayan, tawassul. Ya. Tawassul. Mbah pian tuh bisa ja kalo, ma jar, bah jar. Bid'ah lah, syirik lah. Bungul nang madahakan. Mbah, sorang tah hari-hari bakiau abah uma jua, beca jar, beca lagi dikiau. Syirik jua lah. Bungul. Belajar dulu. Nang madahakan syirik tah belajar dulu. Ya Ya'qub, law ta'lamu ma yusna'u bibnika la abkak. Yakanya pian neh dibari tahu nang anak pian nih diganggu urang nini nah, niscaya pian baya menangis baingu eh. Mengiau abah, abahnya kadada. Tapi nang kan jarak jauh. Ya kalo tah? Ha, berbicara jarak jauh. Ha? Entahlah, disambung oleh udara kan ini banyak aja lah. Ha? Mbah nang karanakan nang, nah itu nang bujur jar kan, antum bisa aja berhubungannya lah. Bujur jar. Situ guru IJK ganti aja. Nah itu lah, itu. Abah, abah, yaka pian tahu bah, kaya ini kada anak pian nah, kan nangis bah aja. Kasihan Nabi Yusuf eh. Faqala Yahuda, ulai Yahuda mendangar jua ini, bakiau abah. Ujar Yahuda, "Alaysa qad a'taitumuna mauthiqan alla taqtuluh." Ujar Yahuda, maka sudah ikam aku bari janji jangan dibunuh. Ini napa handak mati nah inya? Inya baluman dilabuh ka sumur lagi, hanyar dipukuli banar aja. Ini angak-angak sudah. Apa lagi? Kasihan Nabi Yusuf ya. Allah, Allah. Apa Yahuda? "Alaysa qad a'taitumuni mauthiqan alla taqtuluh. Fantalaqu ila jubbi." Dibawanya, dihiritnya sampai ka pinggir sumur. Yudallunahu fihi. Harata diulurnya ka dalam sumur. Masukakannya muta'alliqun bi syafiril bi'ri. Nah, Nabi Yusuf pintar jua ya, menjelabuhnya ka sumur, sidin bapingkut di pinggir sumur nitu tangan, kan kada mendabuk sepenjadi. Nah, jadi bagamat turunnya di pinggir nitu, itu sidin. Ini diulah napa? Diulah ada pingkutan. Tangan ni mintu inya di sumur tu. Jadi kada menceblong lalu tah. Kasihan Nabi Yusuf lagi halus ini kejadiannya. Kemudian kami bisa berapa? Lalu fanaza'u qamisahu. Haro gamis Nabi Yusuf pulang dipaculnya, tilanjanginya. Wa kana gharaduhum an yaltakhu biddam. Nah, ini maksudnya maambil gamisnya handak, artinya gamis ini di apa ngarannya? Dilomori lawan darah. Wa ya'ridu ala Yaqub, kena tampaiakan lawan Nabi Yakub. Artinya bahwasanya Yusuf dimakannya napa? Macan jua. Nah, ini buktinya pakaiannya kena darah. Faqala lahum, "Ruddu alayya qamisi." Ujar Nabi Yusuf, "Bulikakan gamis unda nih. Ini sudah nih, mana nih? Dalam sumur gamis unda, bulikakan bawa kamari. Li atawara, atawara." Anu, mutakallim wahdah nih. Atawara, natawara. Li atawara, supaya aku menutupi aurat bihi, dengan dia. Handak ulun napa ini, aku ngalih kadada gamis. Ambilakan gamis bawa kamari. Faqalu, lalu ujar si nang maambil gamis, "Ud'u syamsa wal qamar wal ahada asyara kaukaban litu'nisaka." Minta kiau bulan lawan matahari lawan sembilan bintang supaya nyawa ta jangan sakit hati. Kiaui jar. Bukan Nabi Yusuf bakisah lawan dangsanak, aku bamimpi bintang bulan dan pulang sembilan napa? Matahari bulan bintang 11 napa? Sujud. Kiaui artinya, yo kiau. Jarnya nih, dihinanya. Nah itu, summa dalluhu fil bi'ri. Lalu dibuatnya sekali ke dalam napa? Hatta idza balagha nisfaha. Nah, sampai nang separuh sumur, alqahu, lapasnya. Liyamuta, supaya mati, niatnya handak memati'i. Wa kana fil bi'ri ma'un. Di sumurnya tabalujur ada banyu baisi, sumurnya baisi. Fasaqata fihi, lalu tamasuk dalam banyu. Summa awa ila sakhratin, lalu sidin melihat ada batu di situ. Jar Nabi Yusuf, baik unda badiri di batu sini, badiri situ sidin di batu. Faqama biha, badiri ya. Sian. Wa huwa yabki, nangis nih dalam sumur ngitu. Nangis. Sunyi inya, kadada bulalak-bulalak. Yusuf kadada bulalak-bulalak. Lalu dikiaunya, fanadahu. Sup, jarnya. Barataan tumatan di atas nih mangiau. Sangkaan Nabi Yusuf, nah, inya mamarasi sakalian aku. Hajin inya maras sakalian di aku sangkaan nih. Fadhanna anna rahmatan adrakathum. Ajabahum. Pun, jar. Jar Nabi Yusuf, nah, jarnya, balum mati lagi. Cariakan batu ganal, hamput, pincangan kapalanya. Handak diudannya pulang. Nya handak dimatiinya, kiaunya dulu. Imbahnya manyahuti, tentu balum mati. Intu. Fa aradu an yardakhuh. Maka mereka handak membelah kepala Nabi Yusuf bisakhratin, dengan batu, handak dihamputnya. Babaya inya handak menggugurakan batu ganal ke kepala Nabi Yusuf, faqama Yahuda. Nah, berdiri Yahuda tadi. Halus saja orangnya. Nah, itu. Tapi ya kan bahasa guru silat ini. Nah, itu. Berdiri Yahuda. Famana'ahum min dzalik. Nah, pada ditangkisinya tangguh itu nah, lapasnya. Nah, apalagi harat banar nih, harat pada Alice Pika atau kan ini. Famana'ahum min dzalik. Musti senang taakur nang kananakan tenang Tuhannya apa yang. Itu famana'ahum min dzalik. Jadi ditangkisnya, wa kana Yahuda ya'tihi bit'am. Yahuda ni sayang nang eh. Imbahnya bukaan dangsanak nang tadi. Datang Yahuda membawakan makanan, Sup, Sup, jar. Nah, ini kaka nah, manjuri makanan. Nah, coba ikam makan, jar. Mari. Ya. Nang Yahuda ini sikung. Nah, itu, ya'ti bit'am. Wa baqiya fi, babarapa? 3 hari 3 malam dalam sumur Nabi Yusuf. Nah, wa ruwiya annahu alaihi salam. Nya nang mintu nang jadi salamat Nabi Yusuf lah. Macam-macam, di antaranya ada jua bisi amalan. Nah, ini amalannya. Amalan urang nang dikatujui urang, lalu andai kata urang handak babuat jahat, dibantu Allah Ta'ala, disalamatakan. Ini amalan napa bacaannya, jar. Nah, lamma ulqiya fil jubbi qala, "Ya syahidan ghaira ghaib, wa ya qariban ghaira ba'id, wa ya ghaliban ghaira maghlub, ij'al li min amri farajan wa makhraja." Itu aja doanya. Itu aja, "Ya syahidan ghaira ghaib." Wahai Tuhan nang hadir, tiada bisa gaib. "Wa ya qariban ghaira ba'id." Hai Tuhan yang hampir, tiada jauh. "Wa ya ghaliban ghaira maghlub." Wahai Tuhan yang menang, kada bisa dikalahakan. "Ij'al li min amri farajan wa makhraja." Jadikan olehmu bagi ulun daripada perkara ulun lapang dan luas. Jangan sempit, ya. Dibaca sidin. Wa ruwiya anna Ibrahim alaihissalam ulqiya finnar jarrada an thiyabihi. Ada kisah bahari dulu. Nabi Ibrahim alaihissalam manakala dilontarkan ke dalam api. Jarrada, sidin mamacul, an thiyabih, daripada pakaian sidin dipacul sidin. Faja'ahu Jibril alaihissalam, datang Jibril membawakan bigamisin min hariril jannah, dengan gamis daripada sutra surga. Gantiannya, wa albasahu iyyah, sampat Jibril memakaiani Nabi Ibrahim lawan gamis daripada surga ini. Nah, itu bukan anu daripada harir apa sutra. Nah, sutra itu lamunnya dipuntal jadinya halus. Halus jadinya. Wa albasahu iyyah, fadafa'ahu Ibrahim, lalu Nabi Ibrahim memakai selamat. Kada papa kena api. Nah, gamis nini diserahkan Nabi Ibrahim kepada Nabi Ishak. Nabi Ishak menyerahkan kepada Nabi Yakub. Nabi Yakub lalu membuat ke dalam wadah. Gamis ini wadah halus. Wadah tahalus segi empat. Kaya wadah Quran halus, ada kalau segi empat halus ya lah. Dibuat gamis ni dalam situnya halus saja. Di kawa tadi halusakan kawa. Buat dalam situ oleh Nabi, ya, apa? Nabi Yakub, pada Yakub fi tamimatin, di dalam wadah. Wa allaqa, digantung fi unuqi Yusuf, diulah model jimat. Nah, itu diulah apa? Kakalung. Nah, ini apa? Kakalung. Isinya itu tadi gamis dari surga itu tadi. Itu isinya di dalam situ tadi. Nah, diisi itu diulah kakalung Nabi Yusuf. Kemudian faja'a Jibril, faja'a Jibril, fakhraja min tamimah. Lalu Jibril mengeluarkan anu gamis itu tadi, nang daripada kakalung tadi, dibukakan Jibril, diambil, dipakaiakan oleh Jibril. Jadi Nabi Yusuf di dalam situ kada batelanjang. Gamis ini tadi. Nah, itu. Jadi bakas pakaian urang soleh tah diandak di awak, ya kalau tangannya tah, itu insya Allah dipelihara Tuhannya. Nah, tabarruk namanya. Nah, tabarruk. Jadi lamun maambil berkat ini syirik, padahal kan Nabi Yakub syirik, Nabi Ishak syirik, Nabi apa-apa tadi? Nabi Ibrahim. Ya, biasa. Nah, bisa itu minta tabarruk tadi. Tapi janganlah habis kena gamis tuh guru. Iya, berkat tuh ya. Wa albasahu, ya. Itu artinya. Wa ruwiya anna Jibril qala lahu. Nah, ini. Kenapa pulang jadi Nabi Ibrahim tadi? Lah. Anu selamat. Paham lah? Nabi Yusuf selamat. Kalu dilajari Jibril bacaan. Nah, ini bacaan. Anna Jibril qala lahu, idza rahibta syai'an. Ujar Jibril, pabila nyawa takutan napa, kanapa katakutan. Bacaan ini, baca nah. Faqul, ya sharikhal mustasrikhin, wa ya ghautsal mustaghitsin, wa ya mufarrija karbil makrubin, qad tara makani wa ta'lamu hali, wa la yakhfa alaika syai'un min amri. Itu aja bacaannya. Ini Jibril melajari Nabi Yusuf. Ya sharikhal mustasrikhin. Wahai orang yang membantu akan orang yang memanggil. Wa ya ghautsal mustaghitsin, wahai orang yang menolong orang minta tolong. Wa ya mufarrija karbil makrubin, wahai Tuhan yang membukaakan kasusahan orang nang susah. Qad tara makani, pian kan melihat keadaan ulun nah. Wa ta'lamu hali, tahu pulang. Wa la yakhfa alaika syai'un min amri, napa aja keadaan ulun lawan pian kan nampak aja. Ingan situ tah. Itu bacaannya ngan situ. Lalu Nabi Yusuf dilajari Jibril apa? Falamma qala, bak dibaca Nabi Yusuf, haffathul malaikatu, malaikat turunan. Nah, pada nah, mangkat. Minta. Wasta'nasa fil jubbi, pada lapang Nabi Yusuf dalam situ. Bagus banar doa itu kalau kita mengkawat aja seminggu sekali baca. Nang dua macam tadi. Seminggu sekali baca doa tadi. Minta tulisakan ya, kena lawan bisa nulis. Mun ulun uyuh. Nah, kemudian wa auhayna ilaihi, wallahu a'lam, al-Fatihah. Video dari Ni, Ustadz Sandi Al Kalimantan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إليه لنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام. وأسروا بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وأوحينا إليه، في الجب إزالة لوحشته عن قلبه وتبشيرا له بما يؤول إليه أمره، وكان ابن 17 سنة. Dan telah Kami berikan wahyu kepada Nabi Allah Yusuf alaihissalam pada kutika sidin di dalam sumur. Wahyu ini hikmatnya atau khasiatnya adalah untuk mahilangakan bagi kegelisahan hati, bagi kepusangan hati dan pikir. Itulah tujuan wahyu. Demikian ilham kepada aulia, itu izalah lil wahsyah. Supaya isti'nas billah, didatangkan ilham atau faham. Jadi kalau orang ketuju membaca wahyu Tuhan, maka hatinya itu kada belisah lagi, kada gelisah, itu tujuannya. An qalbi, dari hati apa, Nabi Allah Yusuf. Wa tabsyiran, dan untuk menghibur, menambah gembira. Lahu, bagi hati Nabi Yusuf, bima ya'ulu ilaihi amruh, dengan kebaikan, ya'ulu, yang akan jadi, ilaihi, kepada kebaikan itu, amruh, oleh perkara Nabi Yusuf. Artinya, akibatnya perkara sidin ini akan baik. Walaupun pemulaan ini musibah, tapi namun pahabisannya nikmat. Ya'ulu maknanya yasiru. Bima ya'ulu, bima yasiru. Wa kana, dan adalah waktu itu Nabi Allah Yusuf alaihissalam baumur 17 tahun. Apa wahyu ini turun? Sidin rahatan dalam sumur. لتنبئنهم بأمرهم هذا. أي لتخبرن يا يوسف إخوتك بصنيعهم هذا بك. Lagi akan engkau kesahakan, wahai Yusuf, kepada saudara-saudara engkau dengan perbuatan mereka itu ini terhadap engkau. Artinya ikam akan sigar selamat keluar daripada ini sumur, dan ikam akan bakisah lawan dangsanak ikam, ikam akan takarubut lawan dangsanak ikam barataan itu, dan mereka itu akan mendangari kisah ikam ini. Cinta kasih sayang, menolong, membantu, mendukung mereka itu lawan ikam barataan kena. Jangan gair, jangan khawatir. Seluruhnya kakasih aku, Wahai Yusuf dan seluruh kekasih-kasih lainnya, semua kekasih aku, aku perbuat demikian untuk, artinya kekuatan hati sabar menahan apa ujian. Dan seluruhnya orang-orang kekasihku aku uji, tapi sesudah habis ujian aku bari lapang. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Itu semua orang kekasih Tuhan itu akan diangkat jadi kekasih sesudah melewat beberapa ujian. Nang kaya itu. Jadi jangan bingung artinya tah. Bika ba'da hadzal yaum, sesudah hari ini ikam akan diangkat. Limbah hari ini nah ikam akan diangkat dari sumur. Wa hum la yasy'urun. Mereka itu kada mengira, kada tahu. Fi dzalikal waqti annaka Yusuf, bahwa ikam Yusuf. Artinya pada waktu ikam mengesahakan lawan mereka itu dangsanak ikam, mereka itu kada mengira nang ikam ni iya Yusuf, sangkannya mati. Akan takarubut ikam lawan dangsanak ikam itu kena. Tapi dangsanak ikam kada pinandu lawan ikam. Maklum, manusia kan serba gonol batuha. Kada pinandu kalau lawasan kada badapat. Kita gin lawan guru mun kalawasan kada dapat, bukan kada pinandu. Entah kala bisa kada pinandu lagi, sudah kalawasan katuhaan. Entah kala, aduh, hai sayang, hatiku sidin nang kaini. Asa rasa rawan. Aduh, hai. Si anak tikus mandi baranang, mandi baranang di dalam parahu. Hatiku tak putus mangganang-ganang. Mudahan nang diganang tahu manahu. Ya habibi. Li'uluwi sya'nika hatta tukhbirahum, sehingga ikam kena nang bakisah lawan mereka. Kanapa jadi ikam nang bakisah? Ikam nang berbicara, mereka itu mendangarakan. Kanapa jadi ikam nang diberikan waktu untuk berbicara? Kanapa? Li'uluwi sya'nika, karena ikam memang berbicara, mereka itu mendangarakan. Kanapa jadi ikam nang diberikan waktu untuk berbicara? Kanapa? Li'uluwi sya'nika, karena ikam memang pangkat besar, tinggi. Wa bu'di halika an auhamik, dan ikam kada mengira-ngira di dalam sangkaan ikam akan pangkat tinggi ini, kada mengira kena. Ikam cagar jadi orang besar, tapi ikam kada mengira-ngira kena kebesaran pangkat ikam itu, asa kada sampai ke situ, padahal akan sampai. Wal maqsud taqwiyatu qalbihi bi annahu sayahsulu lahul khalasu an hadzihil mihnah. Maksudnya yaitu menguatkan hati Nabi Yusuf supaya sidin ini kuat, jangan gentar, akan hasil bagi sidin selamat daripada bala, yaitu artinya di dalam sumur ini. Wa yasiruna tahta qahri wa qudratih, dan akan jadi dangsanak sidin itu barataan di bawah kekuasaan sidin. Saapa ujar sidin. Artinya asalnya memusuhi, pahabisannya jadi pembantu. Asalnya maatasi, pahabisannya diatasi. Wa ja'u abahum isya'an yabkun. Datang mereka itu sesudah membuat Nabi Yusuf di dalam sumur, lalu bulikan inya, bulikan mendatangi abah, yaitu Nabi Allah Yakub. Nang kaya mapa hal datang ka rumah abah, nang kaya mapa? Isya'an, pada waktu gelapnya malam, sesudah Isya. Nang kaya mapa? Yabkun, menangis berataan, tapi menangis ulahan. Kaya ulun tadi membaca mulud menangis, kasakitan parut, sangkan pian tahusyuk, sangkan pian melihat Rasulullah, melihat aulia datang, padahal kada. Parut sakit. Ditangis macam-macam jua. Ay lamma tarahu Yusufa fil jubbi raja'u ila abihim waqtal isya fi zulmatil lail mutabakina. Manakala mereka itu sudah selesai melontarkan Nabi Allah Yusuf alaihissalam dalam sumur, mereka itu kembali menghadap kepada bapa mereka waktu Isya di dalam gelapnya malam. Hal keadaan mereka itu mutabakin, pura-pura menangis, diulah-ulah. Wa quri'a, ada qiraat lain, usyayyan. Wa ja'u abahum usyayyan yabkun. Wa ja'u abahum yabkun. Qiraat ketiga tuh. Bitasghir musyayyan li asiyyin, tasghir asiy, ay akhiran nahar. Wa quri'a usya, musya, bid dhammi wal qasr, jam'u asya. Ya.